Jesus umaside gaken kaanak nuan panagkumbaba sikat ayan tinamnama. Apo Jesus sikat sungbat ti karara iti agnanayon agyamanak unay kenka. Dagiti kari apo mangnamnamaan, dagiti kari apo pagsangira, dagiti kari apo ket napudno unay pinagpupulos panawan wenno baybayan man dagiti karim apo inang pagtakderan. Apo Jesus umaside gaken kaanak nuan panagkumbaba sikat ayan tinamnama. Apo Jesus sungbat dagiti kararan iti agnanayon kiamanak unay kenka. Dagiti kari apo mangnamnamaan, dagiti kari apo pagsangira, dagiti kari apo ket napudno unay pinagpupulos panawan wenno baybayan man dagiti karim apo pinapagtakderan. Dagiti karim apo mangnamnamaan, dagiti karim apo pagsangira, dagiti karim apo ket napudno unay pinagpupulos panawan wenno baybayan man dagiti karim apo pinapagtakderan. Dagiti karim apo mangnamnamaan, dagiti karim apo pagsangira, dagiti karim apo ket napudno unay pinagpupulos panawan wenno baybayan man dagiti karim apo pinapagtakderan. Dagiti karim apo pinapagtakderan, dagiti karim apo